уус-уран самодеятельноһын ветерана, оройуон даҕаны, республикаҕа даҕаны кыттыбыт киһи, дипломант. Онон дьэ бу бэйэтэ буоллаҕына сопхуоска, холкуоска үйэтин туххара доярка, төһөлөөх үүтү үллүрпүтэ биллибэтэ. Оннук буолтаҕына. Оннук баар. Дьэ бииргэ да оонньоон ыллаан кэлбит дьоммут. Онон ыллыыргын аа бастаан үҥкүүлүүргэ билир этим. Оһуобай буоллаҕа. Былыр эдэр эрдэхпинэ атаҕым сири билбэт этэ. Билигин даҕаны инньэ дииллэр. Аанан күүлээтэҕинэ тэйэ олорор диэн. Били өйдүүгүн да Курум күөлүгэр дояркалыырыттаххытына мин тиийбитим ээ. Онно Любам кэлэн, онно үүт иһэн бурулаталлара быытыкаан кыыс этэ. Эһэбирим быытыкаатыттан үүтүнэн үөскээбитэ. Бастаан туох үүт иһээччи. Онтон онтон өссө кыана аһыырын билбэппин. Бэрт кыыс мин иһээччи этэ олох сиэбит. Ол иһин Уонна килиэби йоҕон иһиэччи, килиэби иһиир. Дэ ити Бу Ааныкы Соппуонтабыннар бэрт элбэх биэс оҕолоох, ол оҕотун бары сүһүөхтэрэ туруоран, түөрт оҕото ыал, уонта такка сиэннээх, аны биир икки хос сиэннээҕэ. Оннук бэрт Волокта. Алталар оҕом дэссиир. Э, алталар өссө били кимин умнан кэбистим. Үстүүннэ. Дьэн сиэннэриҥ улахан кыыһыҥ Люба. Эһэ Люба. Ханна баарый? Баар дии. Кэлэрэ быйда быйда. Ээ, бу кэлэр. Ээ, хосколоп. Когда бу Люба, Люба Васильевна начальный класс учуутала. Уонна да бу уус-уран самодеятельноска олоҕо дааттан ыллаан, эстрадаан ыаллаабыта. Хотун Бүлүү тоҕуһуон, аҕыһуон тоҕус маҥнайгы лауреата буолла, конкурс лауреата. Хаһаайката били Хотун Бүлүү премия бастакыта ти. Били кимнээх Александр уонна Зинаида Тойтоновталаан бастаан тэрийбиттэрэ дии. Ол онно бастакы лауреат. Уонна кэнники эмиэ кыттан оттон бу кытта сылдьар. Любовь Васильевна өссө эбэ, икки уол сиэннээх. Өссө Антигин кимин Настя? Настя, баар да? Баар, баар, тиийдэ. Настя. Иһэллэр, иһэллэр. Ээ, кэл эрэ, дьэ, хаама кыра сиэнчигин бу. Ээ, хаама кыра сиэнэ бу. Бу. Алена, Алена диэн. Кини икки искэһи дьэрэ биллибэт. Настя эмиэ туох культура бүтэрбитэ. Онон культура идэлээх. Уонна баран бу кыра оҕолонон дьоллорор дии бу быытыкаан киһин быһыта. Бу, бу бу. Кып-кыра киһи. Дьэ Настя ырыаҕын ыллыыгын мантан иҥнэллээн барыаҥ дии. Оннук этэ. Басёҕуҥ? Ханна баалык бүтүө дуо? Бу Василий эмиэ гитараннан оонньоон эмиэ ыллыыр. Онон дьэ бу түөрт музыканы көрөн олороҕут. Өссө биир уол Тропин эмиэ орто специальностаах Якутскайга үөрэх туттара барбыта дии. Бастакытын түөркэ туттарда бии. Уонна били хоту сылдьар уол ыллыыр. Ол оһуобай ырыаһытын. Оттон саамай бастыҥ уолаттартан ырыаһыт. Уонна Сылаабыт Сылаабык симигэр эт. Ыллаабар ырыаһыт буолан Арадик эмиэ. Арадик эмиэ симик. Онон дьэ үлэһит киһи оҕолоро бары үлэһит буолан дьиэтин тула тутан олорон бары ити сүрэхтэригэр турдулар. Хай билигин кыргыттар кэлбиттэрин да. Сирэһэ кэлэн кэлэн. Кыргыттаа. Баттах кэлин эрэ. Сылдьаллар. Э? Оруонтан иҥин бары кэллэ. Э, бу тоҕо аллыбыт оҕолор? Э, бүгүн мин туохтарым малларым бу. Үлэм даастыбан, э, туох бырабыысалынастыбаннай туохтар бу мантыгаларым. Наҕараадалар. Наҕараадалар. Бу Оҕолор көрүҥ эрэ, эбээҕит үлэлээн ылбыттыга бу. Тыыча 900 Чугас туран сыллаахха бочеснаҕы диэн бу, бу ылбытым. Үлэм иһин аҥаардас туох да туга суох көмөтө, тиэхиньикэ көмөтө суох туох илииннэн үлэһэҕин Онтон Онтон тыыча 986 сыллаахха бу үлэ кыһыл знамята диэн быһыйдьар. Бу үлэҕэ хаамай бастакы улахан уордьан. Бу ветеранин киэнэ диэн бу араас наактар диэн өссө тоһороҕо уохтар баттаттар да. Онон үлэҥ сыаналаммыт сыаналанар. Уонна олоххор оттон дьэ бу оҕолорун Бу хайалара ыллыыр диэтэххэ олохпор хин. Туох да куһаҕаным суох, оҕолорум бары миигин өйүүллэр. Холкуоһуҥ, опкуоһуҥ салалтата, нэһилиэгин бары өйөөн ытта басча чыып-чаап диэн олордоҕум дии. Дьонуҥ-сэргэҥ. Дьэ хайалара ыллыырый матта? Иэниҥ ити эрэ, хайаҕа тыллыырый? Марьянка, дьэ түһүнэн кэл. Саһараҕалаах киэһэлэр бэри Саһараҕалаах киэһэлэр бэри сайылыгым кэриитигэр турутаһаллар, маҥхаһаллар, туналыаха кылабааллар. Маана мастар, маҥана мастар, хоҥкуйнуой хатыҥынар, Хопто мастар, холуп мастар, Үкүүһүтэ хатыҥынар, Үкүүһүтэ хатыҥынар. Кэрэчэн силбэкки алаас барыммыта, Кэрэчэн силбэкки тэтэрэн турбута, Кэрэчэн силбэкки айылҕа киэргэлэ, Кэриэн силбэкки күндьэкки кыһайыаҕа дьон аймах сүрэҕин өрүтүн өртүөҕэ дьон аймах сүрэҕин өрүтүн өртүөҕэ. Там, где тихо плещет речка, где оранжевый закат, Головы в кустах сирени, детство цвело, как сад. Там где-то старая мельница крутится, вертится, бьется, камни вода. Старая мельница все перемелится, только любовь никогда. Я уехал в край далекий, море, пальмы и песок. Только по ночам мне снится месяц уголок. Там где-то старая мельница крутится, вертится, бьется, камни вода. Старая мельница все перемелится, только любовь никогда. Вот молодец. Наконец я возвратился. Хайа бу ким оҥорбут остуолай? Бу улахан күтүөтүн Николай Киргиэлэйбис оҥорбута. Ээ, уус эбитти. Хайа Николай ханна барбыта таһыччы таххын Коля Николай Григорьевич. Николай Григорьевич, кэлэр. Бу эн оҥорбут остуолуҥда. Оттон иһин Халыы иһин бу таҥа иһин үрдэ үчүгэй остуол эбит дии. Уус эбиккин де. Де бу даа халка кытаат. Уонна быйыл хаҥа дьиэ киирбиккинэн оттон маны хахалыыны эбэ турар буллаан дии. Ээ, тэһин эми эрилини көрдөм дии, хайыахпыный? Аа. Э, Оттон. Бу кимнээх анаан оҥорбуккун бэйэти диэтил били. Ата бэйэбин дьиэбитин да буоллар да буоллар Син биир туох этэргэллэр бэйэм кэрэ аҥаарбар кэргэммэр анаан оҥордоҕум дии. Дьэ үчүгэй бастакы оҥоһуу үчүгэй. Төгүрүтэ тыйан уонна үс атахтаан этэргэ дылы именно саха остуолун оҥордон оҥорон биэрдим. Быһыылаах. Оннук. Оттон биһиги бииргэ үөскээбит, оттон мин төһө да балыс буолларгын биир көлүөнэ дьон буоллахпыт. Аман дьэ бу бу кылгастарга булуохпуттан буоллаҕа. Аннык оҕолоруҥ этэҥҥэ тулан, сиэннэриҥ этэҥҥэ тулан, өссө даҕаны дьэ ыллыы туһан, билигин даҕаны ыллыы буоллаҕа дии. Оҕолорун ыллыылларыгар иһин да бу оҕолоргун көрөн, сиэннэргин көрөн күүс-көмө буолаҥҥын, аны даҕаны дьэ энергияҕын, эрчимҥин сүтэрбэккэ доруобайдык олор бу дьиэҕэр көстүбүккэр баһыыбаларын дьоллоохтугун. Баһаалыста, оттон бастаан ханыыр этим. Маҕан баттаҕым, хара баттаҕым маҥхайыар дылы. Көмөл тииһин түһүөр дылы сыантын түһүөм суоҕа диэн тыллаатым бастаан эдэр эрдэхпинэ. Онтон аны билигин бу оҕолорун урууланан баран уонна настырыанньалааххын төһө да кэргэниҥ өллөр настырыанньалааххын олоххо оҕолоруҥ этэҥҥэ үөр сылдьаллар, ыал буоллулар, бэйэҥ да үчүгэйгин Ону туох айыы даҕаны оҥорулуоххун онон дьэ били эһиэхэ бастаан эһиги хамаандалаатыгыт кэрэҕитэ буотахтыа бастаан күн бүгүҥҥэ дылы күн бэҕэһээҥҥэ дылы курдук таххатылбыт дии ытыганабытыгар оннук билигин да кыраттан түспэккэ олордоон Дьэ биһиги бу уус-уран самодеятельность ветерана бастакыта сыл культура үөрэхтээх Мария Егоровна Романова дьиэтигэр кэлэн олоробут. Бу эбэлэрэ үлэ ветерана, эһэлэрэ уола сэриигэ баран сэрии ордообото. Уонна бу Коля паапата ийэтэ бу олорор. Аҕата Аҕа дойду көмүскүүр сэрииттэн түннүбэтэҕэ. Дьэ, эбээни кытта бүгүн кэпсэтиэххэ. Бу аҕа уонун эһиил туолуохтаах. Үйэлээх сааһы бу Чолбон холкуос саҕаттан дьэ хаһыйар дылы дояркалаабыта буолла. Дьэ ханна-ханна үлэлээбиккин кылгас баатык дьэ сэһэргии түс эрэ бу биһиэхэ. Мин отучча сыл үлэлээбитим. 42 сыллаахха аҕабыт аҕата түһэриитэ быраатына баран өлбүтэ. Кимниин да Роман диэммит этэ. Саабалыы. Өлөксөй Романович диэн кэргэним быраата буолла Хаба диэн этэ. Хаба буолла хураҕа уох үспүтэ ону тойут ол Волгоград куоракка Мааматаньыкка баар диэн биир оҕонньору аҕатын көрдүүрдэн суруйбут этэ миэхэ. Онон кини элбэх киһиэхэ сытар. Оттон биһиэхэ аҕабыт буоллаҕына ити туохха кинигэҕэ хоруйбут этилэр эмиэ биир киһи туохха Саратовскай уобаласка Буоста диэн куоракка уруйан Маача диэн сэлиэнньэҕэ сытар диэн өлбүт онно араанньа буолма киирэ элбэх киһи өлбүт олохто үһүйээн курдук этэллэр этэ ол туох кинилэри сол муусуканнан иһин уҥкаһан баран өлбүт дьону бары маҥан таҥаска һуулуу өссө көмөллөр этэ диэн кэпсииллэр Ол ыарахан кэм буолла оччолорго. Ыарахан Өссө ол көмүллүбүттэригэр баһыы буолбуттар. Хороон баа көмүллүбэккэ да хаалыан сөп. Маны туохха бара сылдьыбытым Украинаҕа ыыта сылдьыбыттара онно алта куораты көрбүтүм ону аты иһит буоллаата күннэр ыта сылдьан көрбөтөҕүм Оннук буо. Дьону кытта. Эн киниттэн Өлөксөйтөн биир уол хаалта дии. Өлөксөй барар уол бу уолум маннааҕар кыра иккитин ааһан эрэ хаҥа хааман эрэ уол хаалбыта бу. Олоро оҕото уоллаахпын. Үстэ төрөөбүтүм онтон ол уоллаах кыыс уол буоллаҕына ол дьааһылаа биэрэн бу холкуоска киирэн кулууп үлэлиигин ону дьааһылаа ылаллар. Аны иһиэритигэр уоллаах кыыһым өлбүтэ. Ол кыыһы уоллаҕына сэриигэ барарыгар хах хаалбытым. Дьаһыйда. Ол хаалан баран оттон холкуоска дьэ ол хаххыны олохтоттор аны. Оннук үлэлиир баллааннар. Билигин дьэ хас сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ бааллар бэрт. Бу хос сиэниҥ олоро бэрт кыра. Ол өлбүт уолум биир оҕолоох чүөчэҕэ Мураҕа ол Һунтаарга баар. Ол иһиэнин Мин түөрт сиэннээх этим. Улаатан баран өлбүт эбит. Хос сиэним буолла, ол уолу аахтахпына алта алта Ахтыһа буолара буолуох кимий. Өлүөсэ оҕолоох буоллаҕа. Ээ, молодец эбит. Иһин элбээн. Ол хаабаннынан Арамаана Павел диэн табаарыһым дии. Павел художник. Тулаайах хаалбыттара, ону буоллар миигин ылдьыабыттан ол Михайло буолар. Мин нэһиилэ иитэбин уонна ми кыаммат ийэлээхпин онон дьэ дьоҥҥо иккиэннэн бэрдэрбитим. Ол һаакайдан баран маачаха эбэлэрэ ааспыта, ол дьоҥҥо баран дьэ киһи хара буолан ити баайын алып билигэ үлэһит бэрдэ буолаары элбэх оҕолоох. Эһэ буолан олорор диэн. Күн буоллаҕына баһылай диэн Арсакуопка баран Уол буолна өлбүтэ, аҕа ол көрбөтөҕүм ол уолу, ол уола кэлэн миэхэ сылдьа билсээччи, үс оҕолоох, олоруҥ эмиэ кырдьаҕас ыаллар бары оҕолоохтор. Эн Кудусова диэн дьиҥнээх фамилияҥ буотах буоллаа дии. Эн Алексеева буолуохтаах. Алексеева Яковлева. Яковлевна буолла. Дьаакып кыыһа. Яковлева диэн. Тикиһиэппээннэри кытта. Кудусов Николай диэн олох оҕото суох кырдьаҕас оҕонньордоох эмээхсин уйуу ииттэр көрбүттэр. Дьон бары иһиллээбит кырдьан манна кыра абааһы оҕону тоҕо ииттэр көрүллэр диэн. Онтулара буолла барыларын мин дьаһайттаама олоробут. Көрөрө ити тойонун оҕонньор баар буолуот Арамаа. Муҥуанан кыра баайы киһи этэ дии. Кыра баайы. Уонна баран дьэ сүрдээх ытыы киһи дииллэр этэ. Аҕата ол ол Роман диэн оҕонньор алын Бүлүү аҕыс көстү хайдах Ээ мантан ыраах бол. Аҕыс көстөн туох отут муунта кыыһы тарыытыгар чытыаһа уот бадаҕынан туган бараммын ол аһасыата кэлэрэ үһү эргийэ Мантан хатыы аҕыс көстөөх этэ. Бүлүү куоратыгар бараллар. Ол арыытын киллэрэн атыылаа. Булту ылар, чаай ылар, табаах ылар. Хаччы таҥас да ылбат ас гынан тахха. Ол таххан оҕолору иитэлээбитэ. Былырга. Уһуоллаах этэ, биир кыыстаах этэ, ураҕан тону оттуу мин барбытым. Оттон ол оттуу уол бырааты кытта ити хэрийэ бара өлбүтэ. Оттон иһин Романовтар элбээн эрэллэр. Биһиэнэ даҕаны уонна ол Баабыл Баһылай оҕолоро эмиэ бара Романовтар. Оннук. Элбээтилэр. Маша, дьэ, эн бу дойду кини кэлбитэ хас сыл буолла? Маша, эн бу дойдуга кэлбитиҥ иһин ыраатта буолуо Это ыраатта, үһүбэ тоҕус сыл буолла. Ээ, ыраатан дьэ били ырыаҕа ылламмыт тойукка туойуллубут Амма кыыһа буолла. Амма кыыһа буолла. Ол иһин да ырыаһа этэбитин. Манна кэлэҥин оттон. Онон дьэ бу сиэн бөҕө көтөҕөн олороҕун. Дьэ сиэн бөҕөнү көтөҕөн. Биэс сиэннээхпин. Өссө да нөҥүөткэҕэ икки баар билигин. Били Якутскайга иһин бараҥҥыт лауреат буолан кэлбиккит аны биригээдэннэн иһирдьэн иһин. Онон билигин да Дмитриевичтаах пүрүөттэригэр. Оо, кинилэр пүрүөттэрэ үлэлээн бөҕө буоллаҕа дии. Туохпар оонньуур таҥаспытын бүтүннүүтүн маҕаһыыммар илдьэ сылдьабын. Дьэ Маша бардыбыт диэтилэр даҕаны прилавок кэнниттэн ыллым ыллым даҕаны ойон хаалабын. Ойон хаалабыт. Оо, уһун сайыны быһа гастроллаа да гастроллаа отчуттарга сылдьан, онно оҕуруотчуттарга сылдьан, дояркаларга сылдьан, туох таһары үчүгэй. Били халааскаҕа туохпутун табаарбытын тиэмэн барар этим. Мария Игнатьевналыын буоллаҕына дьэ үлэлээн бөҕө. Автобуһунан барабыт, Мария Игнатьевналыын иннин дьэ пиэрмэҕэ уонна салааскалаахпыт, маҕаһыын таһаҕаһын салааскалар соһобун. Игнатьевна байаанын сүгэр, дьэ уонна айаннаатахпыт дии. Ырыа тойук бөҕө, көр күлүү бөҕө. Сайын болот туосут батыллан хаалбытын анньа-анньа. Раиса Денисовна маннык жен комитекка буохпут уонна да онно да онно бараа манна бараа диэн де бартын. Ырыанан. Наһаа федеративпыт. Олох даҕаны бу кулуу билэтэ атын киһи үлэтэ быһыылаах диэн биһиэхэ толкуй киирбэт. Бу мин сылдьыахтаахпын, мин үлэлиэхтээх үлэм курдук саныыбын олох. Оннук. Саамай үтүөлээх бу эбэбит ол мин оннук маннык сылдьарбар. Туох баар дьиэтин-уотун, оҕотун уруунун бүтүннүүтүн кини көрөр. Мин буоллаҕына үлэм уонна ол дьэ ыһырыттаҕым дии. Бары пенсияҕа баран баран били гастролу барарбытыгар ким дьонноро туох дииллэрин кэпсэтэр этиилэр да. Онно Коля, хайа эн Колям туох диир диэтэххэ туох диир этэй? Дьэ били оҕонньотторбут буоллаҕына оттон сорохтор кыыһыраллар үһү, сорохтор буолан үчүгэйбаты көҥүллээн ыыталлар эбит. Оттон мин Колям буоллаҕа ити кыанар эрдэххинэ эдэр эрдэххинэ ити сылдьан хаалда. Хаһан даҕаны кини миигин диэн барыма иҥин диэн туохтуу олох биирдэ даҕаны хаҥырааччы тоҕо. Көҕүлээн бөҕө. Бар кытаат кэнэ. Күллэрэ турар Оттугу кини Токуга ели болдааны оҕонньоро иди к черту. К черту диир көннөрү. Езжай, езжай. Езжай, езжай к черту. Антон биирдэ кырааскатын били хыанаҕа оҥостон баран киирбит этэ дии. Ол киирбитин хоттубакка кэлбит. Аны көрөн баран нө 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 диэтэ диэн дии. Күлсэн бөҕө, юмор бөҕө. Онтон били Мария Григорьевна норуокка биллэрэ хотун Мария туохтуур буолла. Дьэ, ынаххын илдьэ бар. Автобуһун кэмигэр баайан баран диир. Оҕонньор диэн күлэр. Ата Ларас буоллаҕына Аанатын хаа бу ийэбит бүгүн тоҕо баарыа репетиция барбакка диир. Ордук. Дьэ, биһиги бу көрүстүбүт, кэпсэттибит, өссө да кэпсэтиэххэ элбэх этэ, онон дьэ бу туох эдьиийбит дьэ өссө уһуннук олороҥҥун сиэннэргэр, хос сиэннэргэр дьэ кэпсии-ипсии хибилиҥҥэ дылы көмө буолан олороҕун. Уонна дьэ бу үлэҥ наҕараадата бөҕө гин аны Мария Егоровна төһө да пенсия бардым диэтэргин билигин эмиэ кытта сылдьаҕын. Оҕолоруҥ эмиэ Николай Алексеевич эмиэ дьэ кытаатан доруобуйа доруобай буолуҥ, дьоллоохтук олоруҥ диэххэ наада. Эбэбит олох таһынарын умнубат. Бу Христофор куоракка байыанайдар көрсүбүттэрэ, ону ити эбэкки туохха уураммаммын атыһы кэмҥэ эбэкки уура кэлэн истэххэ түһэрбитэ бииргэ. Бара сылдьар табаарыстарбын кытта бары ветераннар мустан түспүппүт. Бараммын түспүтүм, ити мэтээллэрбин илдьэ. Били ыстааларым киэнэ уһаҕаным яһуаҕата. Кэним быйыл ыар буолбута, онно убаайбала ыар бара тураммын ити тыла түспүттэрэ. Ол турар, ити бу буоллааны ити ас сиги тураллар. Бэйэм олоробун, бу ити уолум армия сылдьан түспүт олорор, Ньукулай. Оттон бу буолла өлбүт сиэним улаханым олоро, Бу буоллаҕына кыра иһиэним, бу кийиитим наата олоро. Дьиэ кэргэн хаартыска. Дьиэ кэргэн ити оскуолаҕа илдьэ сылдьыбыттара эмиэ онно илдьэ бараммаммын ити аҕам. Биһиги дьэ бүгүн бу уус-уран самодеятельность ветерана, герой-ийэ, үлэ ветерана Елена Егоровна Попова дьиэтигэр кэлэн олоробут. Бүгүн манна аҕайах оҕото биир Сергей, киниитэ Люда уонна хаамай кыра кыыһа Римма уонна дьэ бу сиэннэрэ сорохторо бытыгыраһан олороллор. Дьэ, Елена Егоровна туох эн тускунан герой диэн уопсайынан кинигэ тахсыбыт да бу. Бу кинигэҕэ дьэ эн тускунан эмиэ үчүгэй суруллубута баар. Бу оройуон геройнялара сүүһүнэн тахха геройнялар баалларын тыыннаахтыын өлбүттүн барытын испииһэктэрэ, кинилэр олохторо суруллубут. Бу журналист Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ Анна Прокопьевна Алексеева таһаарбыт бу кинигэтэ. Онно дьэ били эн манна хоһоонуҥ баар дии. Бу хоһооҥҥун ааҕара. Били самодеятельностарга анаабыт хоһоонуҥ баар. Оҕолор дьэ эрэ эбээҕи хоһооно дии бу. Үөлээннээхтэрбэр ити бары бииргэ самодеятельноска сылдьыбыт дьоннобут диэннэрэ. Мен сыанатын ветераннарыгар аныыбын. Мин бүгүн концертка сырыттым, сүргэбин сүрдээҕин көтөхтө, күннээҕи тиийиммэт кыһалҕа бу киэһэ умнуллар түгэнэ. Ветеран кыргыттар кынтаһан кыыс оҕо көрүҥүн туппуттар, Бытыктаах уолаттар бааралаан кэнники кэккэҕэ турбуттар. Обургалар. Ырыаны, үлэни дьүөрэлээн, ыччаты көҕүлүүр эбиккит, ол иһин кырдьарга бэриммэт, олоххо мөстөөбөт күүстээххит. Ырыаҕа, үҥкүүгэ үөрэппит, элбэх да ыччаты уһуйбут эдьиийбит Маруся Байааннаах эҥээркэй ырыата эйээрэр. Машалаах Марина сыанаттан атыалла оруолун толорон, көр-күлүү бөҕөтө таҕыста, киэҥ саала ньиргийэн олордон. Баастыҥы куоластаах Баһылай баар эбит бу киэһэ концертка, Союзка биллибит бүөтүрбүт чабырҕах бөҕөтүн суккуйда. Үтүөлээх учуутал Дуунньабыт үҥкүүлээн битийэн таҕыста, чөм курдук туттунан-хаптынан кыыс сылдьар саастарын санатта. Дьээрэ. Көрдөөх-нардаах күөмэйдээх, көрүдьүөстээх кэпсээннээх, оһуокайдьыт Бүөтүрбүт омуннаахтык оонньоото. Ок. Сиргэ тиийэр суһуохтаах сэбиэдиссэй Маарыйа ааҕар айбыт хоһоонун истэн сэргии олордум. Хомусчут Наастаабыт тойуга саргылаах сайыны санатта, уордьаннаах Аанабыт куолаһын уһукта илигэ сөхтөрдө. Музейга үлэлиир Баһылай Моотуонар уолун толордо, күөмэйдээх күндүтэ эрээри, кистэнэн сылдьыбыт эбиккин. Валерий Ааналыын сиэттиһэн, намылхай дуэты толорон, адьаһын уоллаах кыыс курдуктар көрөөччү куттарын туттулар. Ырыа сааска дьэ киирдэ, Аркадий ырыатын дьиэрэттэ, биис бөҕөтүн ньиргийдэ, иккиһин үсүһүн ыллаата. Мин эмиэ ырыаҕым сыырдым, сыанаҕа ыстанан таҕыстым, сүргэни көтөҕүө аҕыйылаах частушка арааһын түһэрдим. Сахалыы оһуордаах таҥастаах араайа хааман долгуйда, балыктан оҥорбут киэргэлэ нохтоолоох сүрэҕи долгутта. Мелодист дириэктэр Колябыт байаанын тыаһыгар уйдаран, былыргы үҥкүүнү саҕалаан Ньукулай Таанньалыын киирдилэр. Польканы, танганы баһылаан, араайа тэҥнээҕин булбата, Батаакка Альпия барахсан пляска арааһын битийдэ. Сүргэни көтөҕөр музыка көтүөххэ көнөт кынат суох быһыылаах эргийэн элээрэн аастылар эдэрдии эрчимнээх пааралар. Кулууп дьиэ уоттара сандаарар, көр-күлүү киэһэтэ эргийдэ, кырдьаҕас көлүөнэ көрүлүүр, көлүөнэ чиэстэрин көмүскүүр. Эһирдээх дьыала, байаат буолар, эбээҕит суруйбут оҕолор бу хоһооно. Маа бу туох баар дьэ сыанаа бииргэ сылдьыбыт дьоннорун бүтүннүүтүн хабан буһуруйбута үрдээх үчүгэй дьэ баһыыба. Баһаҕан биэриэхпит дьэ музейга туохпут балаҕаҥҥа. Дьэ, үчүгэй баатыга олорун, дьоллоох буолун, оҕолор үүнэ-хайда, өссө да сиэнэ биллэ турдун. Баһыыбаларын. Дьэ, эн тугу кэпсиигин? Кыратык самодеятельноска сылдьыбытын туһунан. Ото мен бу самодеятельноска сылдьыбытым ыраатта. Пресвет 62 сыллаах бүтэрбитим. Ол онтон ыла библиотечнайын бүтэрдим. Библиотечнайы. Ол онтон ыла бу самодеятельноска куруук кыттабын. Харбалаахха сүүрбэччэ сыл олорбуппут даҕаны иһин биир манна кэлэн кытта турар этим. Оттон ол улахан дьоҕурдаах да буолбатарбын, били кулуупка үлэлиирбинэн, библиотекаҕа үлэлиирбинэн оччотооҕу биир биригээдэлэр дьэ кыттыһан, сылдьыһан, онно уһуллан, ону Мария Игнатьевна талааныгар кини дьэ бу арааһа эн ыллыырыҥ буоллар ыллыы аҕабиккинээ диэн өй-санаа уган биэрэн эрдитэн аамаҥҥа оннук кыттыбытым. Дьокуускайга баран киппэт. Астыга сыллаахха түөһүрэн самодеятельноһын көрүүгэ ахсынньыга Туанан грузовой массыына грузовой массыынаҕа кузовы диэр олорон уонна били автобустаатыбыт. Мин автобуһу тулуйбат буоламмын кузовы диэр олорон мантан Дьокуускайга баран концерттаан кэлбиттээхпит. Ол онно Түөһүрүн самодеятельноһыгар биһиги хуордарбыт Мария Игнатьевна туруорбут хуордара первое миэстэни ылбыттара, онно үрдээн биһирэнэн кэлбиппит. Онтон 65 сыллаахха республика республикаҕа фестивальга кыттан уот туһунан оратория диэҥҥэ уопсай сыанаҕа сылдьаммын бу биһиги Үөһээ Бүлүүбүт мелодистарын Хабырыыл Куһурбаайкап, Николай Бойлоохоп, Георгий Никииппэрэп, Георгий Никииппэрэп, Георгий Никииппэрэп, Мария Игнатьевна, Серафим Гоголев, уонна Леонид Золотарев, Леонид Золотарев, Сен Эким Уйбааһын Вот Уйбааһын Иэнэп буолан кинилэр бу хаамай айымньылаах үлэлэригэр кыттан онно республикаҕа баран Үөһээ Бүлүү оройуона пиэбэ миэстэни ылан кэлбиппит. Онно параакка Бүлүү хотун диэн макет оҥороммут парааппытыгар эмиэ первое миэстэ буолбуппут. Аасаны үөһэ катааһа дьэритим туолуо кулуба билсиэм Донская Үчүгэй дьонтон Сергей. Маамаҥ туһунан туох этиэххин сөбүй? Кыратык чэ. Хаамай бастаан ыал буолбут оҕото буоларар Сэргэй. Үс оҕолоох. Үс оҕолоох. Улахан эти туйаара сылдьар, кэргэнэ Люда олорор. Дьэ, эбэҕитигэр, ийэҕитигэр. Там бу биһи ийэбитин бүгүн тиэсэбэккэ устаа кэлэн олороллор. Оннотон туолахына этиэхпин. Ийэбит там биһини улахаҥҥа элбэххэ үөрэппитэ. Бүгүн холобура үс оҕолоохпун, биир уоллаахпын уонна икки кыыстаахпын. Люда иистэнньэҥ Люда иистэнньэҥ. Иистэнньэҥ. Эбэтин аатын сүкпүт кыыс буоларар. Өлөөнчүк диэн. Уонна улахан кыыспытыгар бастакы сиэн. Бастакы иһин Туйаара диэн. Уонна бу Эһэтин эһэтин уонна хос эһэтин аатын ылбыт Дьөгүөр диэн олорбут. Кыра уолбут. Попов. Мин аҕам уонна бу маамабыт аҕата аҕатын аата. Иккиэн сиэни холбоон Дьөгүөрдүр икки. Сергей, папам дойдута бара сылдьыбытыҥ ды? Мин папам дойдута кыра сылдьан бара сылдьыбытым. Мен улаатан баран Иркутскайга. Онно хаттаргыт элбэх буолуттар? Аа, элбэхтэр. Поповтар? Поповтар элбэхтэр. Биһи папабыт папата 14 бырааттыы бар. Оо, элбэхтэр эбит. Онтон биһи папабыт 12 оҕолоох, билигин баар буоллар 12 киһи аҕата буолан сиэнэ буолаабыт, эһэтэ буолаабыт этэ буолла. Алдьархай киэҥ аймахтар. Омугунан эбэҥки бэрт Аа, муҥунан эбэҥки. Ийэтэ эбэҥки, онон чечене эбэҥкинэ Оҕолор эбэҥкилэр. Биһи эмиэ эбэҥки диэн ааттана сылдьар. Дьэрэ, бу Попоттор дьиэ кэргэттэригэр биһиги оҕолорго, сиэннэргэ үчүгэй доруобуйаны баҕарабыт. Дьэ, Сергейдээх Люда эрэ бааргыт билигин. Бары ким үөрэнэ сылдьар, ким ыраах үөрэнэ сылдьар оҕолор үлэлии барбыттар. Онон эһиги де баар дьон быһыытынан, улахан оҕолоро буоларгыт быһыытынан, дьэ маамаатын өйөөн убаан өссө даҕаны бу ыллыыр туойарыгар дьэ көмөлөһөн поддержкалыы олоруохтара. Оннук эһиэхэ баргытыгар дьолу-соргуну баҕарабыт. Баһыыба. Биһиги дьэ бу Егоровтар дьиэлэригэр кэлэн олоробут. Анна Павловна Түүлээхова диэн бу үлэ ветерана сэрии бириэмэтигэр өр үлэлээбит уонна бу биһиги нэһилиэкпитигэр кэлэн дьахтар комитетигэр өр сылларга үлэлээн дьэ мин кулуупка үлэлиирбэр оччолорго председатель Николай Егорович Васильев председателин саҕана уонна Иван Баһылаевич Лазарев саҕана Бүөтүр Дьөгүөрэбис Егоров бригадирин саҕана бары түмсэн бу Нам нэһилиэгигэр бары ким культураҕа, ким председатель, ким колхозка бары үрдээх түмсүүлээхтик үлэлиир этиппит да. Оннук. Бу дьахтар комитетигэр оттон совет председателэ, дьахтар комитетин председателэ буолан олорон дьэ били актыахара мейттери кытта сиэптэһэммит иһирдьэ бүппүппүт ол туһунан ахта түсэрэ онно ким этэй председатель сиэн комитетин Оттон мин дьахтар комитетинэн бу нэһилиэккэ сэттэ сыл үлэлээбитим. Сэттэ сыл нэһилиэк советын дьокутаатын сылдьыбытым, сэбиэттээбитим. Ол дьахтар комитета сэттэ сыл үлэлиир бүрүйүөппэр Эгээева диэн пиэрмэҕэ ким Елена Алексеевна Никитина колхоз председателэ этэ. Итиэннэ Евдокия Афанасьевна онно учууталлар оскуола оскуола дириэктэрэ этэ. Уонна онон советтерэ эмиэ түөтэтэ дии эрэ диэн Васильева Хоммутук, хоммуппут элбэх отучча буолан тахха сылдьыппыт. Хотоҥҥо да сылдьыппыт, кэсиэттээн уонна уоппуппутун атастаһан Били Тропинова Эгээева диэн уордьаннаах дайааккалар уоппуттарын атастаһан билигин пиэрмэлэрбитин илдьэ бара Пиэрмэ үлэһиттэрин илдьэ бара сылдьыппыт. Элбэх гына отучча буолан бара сылдьыппыт. Курусубуон массыыланнан, оччоҕо курусубуон массыына көөннөө балыбыт. Кинилэр эмиэ манна кэлэ сылдьыттара уот Кинилэр манна кэлэ сылдьыбыттара, онно баһыла Бунакааттабыс председатель этэ. Ол кэмҥэ кини этэ дии. Ол кэмҥэ кини этэ, онон чолбон Барака. Чолбон пиэрмэтигэр. Ээ дьоллор пиэрмэтигэр таххаммыт онно эмиэ уопут атастаһынан пиэрмэҕэ ырытыннаран итиэннэ манна библиотека дьиэҕэ эмиэ түмсэн уопут астаһан. Уонна били эн хэбиэт председатель да буолан олороҥҥун, үсүөн комитет да буолан олороҥҥун, били биһиги самодеятельноһынан дьэ өргүөтэ-өргүөтүнэн, мааркыһы-мааркыһынан ханна гастролу Бүлүүннэн, Ньурбаннан барарбытыгар дояркалары холбуйууга үгүстүк үлэлээбитиҥ да. Биэрмэ биэрмэ биригэдьиир курдук манна хэттэ үлэлиир биригэппэр биригэдьиир курдук үлэлээбитим. Онон балаалым Бүлүүгэ киэһэ дьыыппыт отучча буолан Онно алын Бүлүүлэр оройкуом секретаря мин мин дьахтар комитетын председателэ буолан инники сылдьабын кэпсэтээччим мин курдук. Оннук. Оннун буоллаҕына наһаа үчүгэйдик бүрүөннээбиттэрэ. 60 сыллар саҥаларыгар Кэссиэттээппит уонна бу Мария Игнатьевна уонна Георгий Никифоровтары кинилэр салайыыларынан, кинилэр этиилэринэн чэ сылдьан наһаа күүс-көмө буолаллар этэ. Өргүөккэ тахха сылдьыбыппыт Донуская Екатерина Спирденовна. Быраас баар этэ. Быраас. Быраас баар этэ, ол наһаа үчүгэйдик бүрүөннээбитэ. Эмиэ хоммуппут, кэсиэп уоппут баа тастыбыта. Барбыта. Аны били де Уону үөһэ билигэн эмиэ сылдьыбыппыт. Аны Оруйан кини. били эн майхардыыр диэн улахан майхардыыр уонна кыра майхардыыр диэн аттардаат аатырбыт сүүрүгэ Аа, дону мин эргин сөҕөр этим дии били. Оройуоҥҥа эн хүлбэттин эрэ тахха минүүтэннэн айаннатан кэлэр до. Би көс икки биэрэстэлээх иргэ. Дьахтар комитетинэн таһыттан, совет председателинэн таһыттан ол аты Майхардыы да холкуос председателин миинэллэрэ лааһарыт миннэр ат биир ат. Ол Онор балааны улахан аттар, ону балааны 25 мүнүүтэннэн Оруйаттан оруйаттан таххар этим, манна балтараа көстөөх иһиллэр. Тохто сүүрүк ат. Наһаа үчүгэй өйдөөх улаханна доктор баттахайаабат. Уонна бэйэм уруккатта хэриһаҕын Акка үөрүөх. Советта сылдьаммын акка үөрүөхпүт. Туох били манна дэриэбинэ кэлэмэн биирдэ били ыһыырдатта ааспыкка мин ыһыытыы хаалтым дии. Аны диэн дьэ атын сүүрэн эрэр диэн. Ону били майхардыырын буоллаҕына дьэ кэллэҕинэ били дэриэбинэтигэр кэллэ даҕаны үргүддьү сүүрэн барааччы буотта. Өссө түргэтээн барааччы. Уонна тохтоо диэтэххинэ тохтооччу өйдөөх баҕайы этэ. Сөп дьэ эн бу үлэлээн кэллиҥ ол эстэпиэтээн бу Раиса Денисовна туттарбытыҥ дэ. Дьэрэ кэпсээрэ Раиса Денисовна женкомитет председателинэн өрүү үлэлээн бу билиҥҥэ дылы дьэ ветераннары дьаһайа сылдьар киһибит. Мин эмиэ 15 сыл үлэлээн кэлбитим бу Анна Павловна кэнниттэн Анна Павловна постоянно сүбэтин ылааччыбын сүүрэн кэлэн туох хайдах буоларга барытыгар субботникка ити билэтэргэ дылы дояркалары солбуйааһыҥҥа постоянно сылдьар сылдьар оннук биригэдьиир курдук Анна Павловна этэрин курдук доярка ыалыйдаана доярка истэҕинэ дьэ барытын эйиэхэ түлүпүөннээн иһиллэр этэ ону дьэ барытын киһи буламмын баран бэйэн ылыһан үлэлэһэн оннук үлэлээн кэлбиппит уонна культура өттүгэр кулуупка көмөлөһүүбүт диэн өттө эмиэ элбээтэ уонна биһи ордук ол хаҕан үлэлиир этибит бу бастыҥ дьахталлар хайдах үлэлииллэринэн уонна били кырдьаҕастарбытын киэн туттаммыт мин ордук кырдьаҕастар кэнники көрөллөрүгэр истэллэригэр инники ырыттыннар диэн кинилэри тэн хүбэ ама ылан билиҥҥэ хааллы мин кырдьаҕастар кытта элбэхтик Анна Павловна кэлэн эмиэ үөлэһитэр Постоянно үлэһи уонна Анна Павловна биһиги ханна эрэ барар кэлэр буоллахпытына кини үөрүүнэн удьинниин баар этэ дии. Кини хойукка библиотека туохха кинигэ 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 тыллары уонна биһиэхэ наадалаах кинигэни хүбэни аманы элбэхтик булан этэн биэрээччи. Пенсия үлэлээн бараҥҥын билэ атыһыттаабытын дии. Уонна дьэ бу кэргэниҥ Бүөтүр Дьөгүөрэбис бу Саха сиригэр хас да көҥүл хапсаҕайга чемпионнаабыт успуорт маастара, кини бары дэгиттэр уонна кини биригэдьииринэн да үлэлииригэр бу управляющайынан да үлэлииригэр саамай дьэ үлэни тутан олорбут киһи буоллаҕа. Дьэ эн акта түсэрэ Бүөтүр Дьөгүөрэбис туһунан. Бүөтүр Дьөгүөрэбис мин кэргэним биһи түөдүн сылыгар барда холбоспуппут, бу дьиэҕэ олорбуппут. Түөдүн сыла тохсунньуттан тохсунньуга. Аата тыыларгыт бааса сылдьар, үс сиэннээххит, онно били кыыс. Уонна Иэлэ диэн кыыстаах этим, диэтэн биирэ өлөн хаатта үс оҕолоох, онон алта оҕо эбэтэ эбээ дии сылдьаллар, алта сиэн. Сөп. Ити курдук Онон балаа бүөтү дьөгүөрүстүн наһаа үчүгэйдик эйэтэннээхтик олорбуппут. Уонна уонна нэһилиэккэ оттон күн бүгүнүгэр диэри ытыктабынан, убаастабынан нэһилиэк бочуоттаах гражданина этэ кини. Эмиэ уонна иккиэн хомуньуустарбыт, мин хомуньуус буолбутум 43 сылыгар барда. Кини 68 сыллаахтан эмиэ хомуйуо этэ. Онон хомуньуус курдук ханана сылдьабыт. Ханана сылдьабын. Итиэннэ бу дойдуга Намҥа кэлбитим түөрдэн биирис сылыгар барда. Тан бэйэм ороһуга төрөөбүтүм дии. Бэйэм ороһуга төрөөбүтүм, бэйэм туох 75-пэр сылдьабын. 75 саас. Анаайын туолу. Да, хин ыраах саасты. Ыраах. Ол бөҕөтө ыраах ааспыт. Ол тоххороттон бу он бэйэм ороһу кыыһабын, онон ороһу элбэх. Эн тоҕо 75 сааска тиийбиккин этэбин да. Эн эдэр эрдэххинэ хайыһардыы сурааҥ иһиллэрэ. Били Ньурбаҕа биригэдьиирдэ семинардарыгар бара сылдьыбытыҥ дии. Сэрии дьылыгар. Ол бара сылдьаҥҥын биир көскө хайыһарга сылдьан чемпионнаабыт этиҥ. Оччолорго сэрии сылыгар хонуу бириэдьигин курсугар бараммын Ньурбаҕа биэс ый үөрэммитим. Ол үөрэн ол былааны тоххору кутуу эҥин ол бу дииллэр этэ. Үөрэммитим биэс ыйы быһа үөрэммитим үөрэхпит кэнниттэн. Элбэх түөрт оройуонтан үөрэммиппит, Бүлүү оройуоннарыттан. Онон үс биэрэстэҕэ биэс биэрэстэҕэ, уон биэрэстэҕэ, уон биэрэ көскө, хаамай бүтэ көс көһү сүүрэммин оччолорго ити билигин хас мүнүүтэннэн кэлэллэрэ ол аҕыйах мүнүүтэннэн кэлэллэрэ ол оччолорго биһи икки буоламма Аана Игнатьевна диэн Ньурба кыыһабыт өйдө кэлэн учуталаа дьыбыттара ол кыыстыын иккиэн тэҥҥэ кэлэммит биир көһөргиэмит бииһин биэс мүнүүтэннэн кэлбиппит. Онно бочуотуна грамотаны Ньурбалар биэрбиттэрэ. Дьэ Уонна уһун хайыһары биэрбиттэр, мин хайыһары сахалыы оҥотторобун, оттон олох тулуйбат тостон иһиттот. Үс мас бүтэйи, түөрт мас бүтэйи таһаараллар. Онон ол Россияттан миэхэ ол туох биэрбит уһун дол биинискэ лыыса диэн туох сата. Хайыһар. Дьэ ол иһин били эдэр хааскар чэгиэн чэбдик спортунан хайыһардаан уонна үксүн сатыы иҥиин ол атынан сылдьар буолаҥҥын дьэ билиҥҥэ дылы буоттан этэҥҥэ чэгиэн чэбдик дьэ сиэннэргин көрөн харайан сүбэлээн олордоон Кэлин таххыбыта ол уонна документ иһин баҕа биэрбиттэрэ онтон билин бииттэвак. Сөп. Сити курдук биһиги эйиин бу көрсүһэммит дөссө даҕаны дьэ биһиэхэ хүбэ-ама буолаҥҥын үчүгэй баайтык оҕолоргун, сиэннэргин кытта дьоллоохтук уһуннук олорго баҕарабыт. Баһыыба буоларга. Баһыыба. Уонна мин түмүктээн эттэхпинэ, холум туох бу үлэлээппин нэһилиэгим салалтата убаастаан тыыл бэтэрээнэ буоламмын уҥуохтан даҕаны, түлүппүөнүм даҕаны, уотум даҕаны, радиом даҕаны, хаһыатым да биэм бырыһыанын туһана олоробун. Уйгуота ыла олоробун. Уйгуота ыла олоробун. Уонна ол сэттэ уонун ааспыт буоламмын, тыыл бэтэрээнэ буоламмын 300 тыһыынчаттан тахха биэнсийэ ылабын. Онтубар нэһилиэгим дьонуттан тэрийэр бэрийэр буолабын. Социальнай харалтан эмиэ туох үөрэбин. Уонна социальнай харалтан еттен ол харайан көрөн истэн. Даҕаны сүрбаттан таххаһыл торговлаан үлээтим үөһэ бүлүү сеппуобун сеппуон председатель Алексеев Кириэп Кириевич Владимир Владимир Кириллович тэрийиитинэн бу кырдьаҕастар бэтэрээннэрэ эҥин диэн бадаарак да биэрэллэр син уонна сылга биирдэ торговля күнэ кэлэригэр хайын ыҥыраннар да ырытыннараллар. Онон мин кинилэргэ наһаа махтанабын, наһаа үөрэбин. Ол үрдүк этэн да тураммын хаһыакка эмиэ хоруйбутум, оруйан хаһыатыгар. Сөп, чэ, ити курдук. Онон диэн олоҕуҥ олорон ааспыт олоххун, үлэлээн кэлбит үлэҕин барытын учуоттаан, билиҥҥэ дэлити көмөлөһөн, социальнай харахтартан, оройуонтан дии нэһилиэктэн көмөлөһө өйүү олороллор диибит. Сөп, чэ, спасибо, үчүгэй кэпсээн иһин. Оны баала баалаабыс тааран. Дэ биһигин биһиги уус-уран самодеятельность ветерана үбүлээр быйыл быыһанын туолар самодеятельноска кыттыбыта 35 сааһын туолар биһиги нэһилиэкпит биир ыччаттарыттан эмиэ үүнэн таххыбыт рабочай дьиҥнээх рабочай кылаас дьиэтигэр Александр Михайлович Семенов, Мария Павловна Семеновалар дьиэлэригэр дьэ бу кэлэн олоробут. Дьэ, биһиги эйигин ото кыра эрдэҕиттэн Саша диэн ааттыыбыт. Ол кырдьан бытыккын даҕаны маҥхата олордоххуна иһин мин Саша диэхпит, тыыннаахпыт туххарын. Онон дьэ Саша самодеятельноска кыттыбытыҥ 35 сыла буолла. Уонна дьэ ырыа бөҕөнү ыллаатыҥ. Онон дьэ ол туһунан туох эмэ таптыыта кэпсээрэ. Дьэ туох мнениелааххын, хайдах ыллаан, кимтэн туохтаан дьэ кэлбиккин? Аан бастаан диэн отол мен олох оҕо кулууп дьиэҕэ ньам остуорастыыр этэ. Инньэ онно үөскээбитим. Иккис дьиэм, ото дьиэм да курдук этэ. Онтон онно сылдьааран, олороорон үрдүттэн киинэ көрөр этибит. Радио да улахан, телевидение да диэн улахан Уох этэ. Улахан олох да уох Уох. Онон дьэ ити киинэлэр ити аан бастаан бродяга диэн көстүбүтэ. Господин 420 диэн индийскэй киинэлэри көрбүтүм. Онно это аатырбыт это ол чорга ти Александр Невскэй диэн это итинник киинэлэр бааллар это. Онно ити Дон Жуан иэн туһунан ити киинэлэр бааллар этэ. Олор өссө олору кыттан тириэһиргээн истэр этим мин бу улахан ырыаһыттар ыллыылларын. Онон баран уу бу маннык ыллаабыт киһи диэн Оччоҕо олох буолла. Оччоҕо оннук диэн ото уа опера операны операттан ыллылар быһылах. Ону дьэ мин интэриэһиргиир этим гынан баран кыах баата. Просто дьон оҕордохпуттан уопсайынан интэриэһиргиир этим эти. Митиһирдьааран ото оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ханнык да хайбаттар этэ, ол хормуоска баар буолар этэ. Онно то биирдэ то Мария Игнатьевна кэлбитэ биһиэхэ эмиэ. Эргиэккэ? Эргиэккэ кулууп кулууп үлэһитинэн кэллэ диэн буолла, арай чүөчэ байааннаах дьиктиргиибин мин батыһа сылдьабын олох даҕаны кинини хайдаайдаҕай диэн чүөчэ киһи оонньууну таһаҥа көрө курдукпун хайдах да уонна интэриэһиргиирин да үрдээх этэ. Аны ырыаны ыллыыр, хайыыр, дьарыктанар кини дьэ куруук. Онно дьэ ол киниттэн арахсыбат этим. Батыйа сылдьар. Аа, батыйа сылдьар. Киинэҕэ босхо сылдьар. Оо. Уонна дьэ били хоруктар сылдьар. Дьэ оннук. Аны ылгын уол буола сылдьар этэ. Оннук этэ. Онон оччоттон оҕо ырыаны интэриэһиргээн 10 саастаахпар оройуоҥҥа киирэн Бу грузовой массыынаҕа киирэн лауреат аатын ылбытым. Уон саастаахпар. Олобура үһүскэ үөннэритим. Оччотооҕу ото сааһа диэн ото хойут да киирэр ньуулга үөрэнэбит нулевой класс диэн баар ото онон хаастаах курдук гынан баран үһүс класска сылдьан ол лауреат буолбутум. Онно грамота биэрбиттэрэ уонна настольнай оонньуу биэрбиттэрэ. Ол улахан этэ. Ыллаанчан айа турар сыанаҕа. Ээ, дьол иһин диэн ырыаны Георгий Никифоров ырыата оччоҕо хаҥаа атыра сылдьабыта. Ону ыллаан, дьэ, онно запевалалаан, ону дьэ биһирэммитим быһыыта. Сөп. Дьонтон дьэ кэнники эн дьэ сылдьан бу Намҥа кэлэн олохсуйбуттар ити дьонуҥ. Ээ, кэлэн олордохторуна дьэ мантан ыла. Ээ, дьонтон. Манна олорбутуҥ хас сыл буолла? Мин Манна туох ата 62 киирбиппит дьонум кыһа киирбиттэрэ. Манна туга механиканы үлэли киирбит аҕабыт. Онно батыһан мин ахсыс кылааска ити Кировошапкин Дениһи кытта итиэннэ баһылаап Болуодьа Дмитриев Дьөгүөссэ мин диэн балаҕаннаах уолаттары кытта үөрэммиппит. Александров Миша Александровтар Миша Сапронова Аана Сапронова Аана диэн оҕото кыыстаах этибит. Олору кытта Федот эмиэ баар этэ Федоров Федот аҕайах этигит 12 этибит. Петро Баһылай. Петро Баһылай диэн таҕа баар. Эти кырдык чугарамыппыт, үчүгэй баатык ханыыбын, аны оттон Мария Игнатьевна Туоҕата хамья конноры чабыды туох курдук куруһуок курдук кэлэн ырыа ыллатан барар этэ. Олох специально ырыа чууталы курдук бабатаата гынан баран били туох диэн солбук курдук иһин кэлэн барар этэ. Онно та баһалаах болуодьа биһиккиэмэ оччоттон эмэ кини хормуоскаҕа баяҥа оонньуу сатыыр этэ. Ону ыллыыр этибит. Урукку былыргы ырыалары ити Береза диэн ырыалар бааллар, Халдааскай ырыалар бааллар. То олору ыллыыр этибит. Лабаана ырыаларын ийэ, оччолорго лабаана баатырар этэ. Олору ырыаларын ыллыыр этибит. Анан ким эрэ кимтэн үөрэнэр бол. Оннук. Чэ курдук ыллаан. Дэ хаама улахан ситиһииҥ ханна этэй? Ыллаан чыпчаалым бу билиҥҥи кэмҥэр. Дьокуускайга Хуох чэ тоол хаамай улахан чыпчаалым диэ хуох. Тоҕо диэтэххэ чэ куруук ортоку кэккээһи дьааччыбын. Тоҕо диэтэхпинэ ол улаханнык биллэ көстө сатаабат этим бэйэм даҕаны тоол уонна оннук чэ хуох лауреат уон төгүл буолбутум Боруйан лауреата. Ол чуоккай. Итиэннэ буоллаҕына республикаҕа иккитэ бара сылдьыбытым. Онон чортор иһэ курдаһанарабын баабын. Үчүгэй да хэмэй буолла. Онон та биһиги нэһилиэкпит биир бааһуох ырыаһыта киэн туттуубут уолбут буолар буоллаан ди. Онон дьэ эн ким ырыаларын ордука билээн ыллыгыный? Аан бастаан оттон ол хаҕына Георгий Никифоров Ол ырыаларын ыллаабытым, онтон ити Лаванапка буоллаҕына куолаһым эптиэспэт этэ. Онтон буоллаҕына дьэ ити Аркадий Алтон аҕыста тоҕустан биллэн барбыта. Ону арый хабан ылбытым. Уонна то бу олохтоох мелодист самодеятельный композитор ити Байлохоп киэнин эмиэ сөбүлүүр этим. Онтон хаамай сүүрүүм отоол ити куоласпар хөп түбэһэринэн ийэн бу билиҥҥэ дылы ыллыы сылдьарым ити Аркадий Алексеев мелодиятын. Бүгүн даҕаны Петр Тобуроков тылларыгар диэн ордук чай ити хаамай били сүрэхпинэ сүрэхпэр быарбар киирэринэн чугас диэммин итини ылынабын. Кэһии бу коккуоһунай улуссалар бүттүөн ааттыыр. Кимнээх олороллор диэн улуссаҕыт? Мин уулуссабар ото ыныраттан ааттаахха бары күтүөттэр олоробут, дьиҥинэн күтүөттэр уулуссалара диэн ааттыахха сөп маны. Холобура, куличикиттаах ылан Онтон билин оҕотуга ол буоллаҕына хортуосканы баһылаахатар. Онтон байаатын кэлэр. Онтон Бүөтүр Тобуруокап кэлэр, онно Наумов Дмитрий Петрович күтүөт управление начальнига буолаалар. Онтон бастыҥ урут урку кэмҥэ сылгыһыт, боччут, Уйбаан Тиитэбис кэлэр. Оттон бу нэһилиэк биир тутаах үлэһитэ. Тутаах үлэһитэ, билигин пенсияҕа бардардаҕын иһин биир үлэлии сылдьар киһи. Онтон армиец художественнай самолетарнай сэмэ активнай кыттыылааҕа эмиэ биир дьэ бэйэтэ оригинальнай киһи. Миронов Никииппэриҥ. Миронов Никииппэрбит баар. Эмиэ билин билиҥҥэ лоттуу сылдьар. Ити механизатор. Механизатор бэрдэ. Сельхозтехника бастыҥ механизатора онтон билигин ити онтуларын сиэрдээн ити оттуу сыталлар бу өрүс уҥа. Онтон дьэ бу эһиги кэлээт. Онно элбэх ыаллар барытын ахта тахна элбэх буолла. Оннук ото итинник киирэн бара турар. Дьити курдук дьонон дьэ бэр курдук дьиэ туттан, аны билигин оҕолорго дьиэ тутаҥҥын, сотору Ханаайынна Васильев буолуохтаах дьиэ малааһына. Онон дьэ Мария Павловна хас оҕолооххутуй? Биһиги үс оҕолоохпут. Дьэ бу кэргэниҥ дьэ ким Саша ыллыы сылдьар дии. Дьэ баран хаалар. Ан дьэ туох туох дии саныыр? Ону ыллыырын утарбат этим эдэрдэрдэхпиттэн. Куну тэрийэн дьэ мааныла мааны таҥаһын таҥыннаран ыытан аһат. Аа чөмчөччү мэрийэн томоруйа. Улааттын диэн. Дьон кэккэтэ ырыттын уонна ыллыырын сөбүлүүр. Кэргэнэ сөбүлүүрүн өйүөхтээххин. Оннук. Оннук буолла ыал ыал буолар буолла. Хаамай сөпкө молодец. Дьэ дьэ бу аатта ыалгын хас оҕолооххун деп бэрэ Мин икки оҕолоохпун. Аа болороллор. Икки уолаттар. Кэргэним туохха үлэлиир? Сиэлэнньэргэ үлэлиир. Ким диэний? Тимофеев Анатолий Иванович. Это улахан сиэниҥ аата кимий? Улахан уолум аата Шурик, Саша диэн эһэтин аатынан барбыта. Бу уол буоллаҕына тайдарын чэ аатын ылбыта. Саша диэн ыҥыраан да иһиэҥҥин Шурик диэн. Шурик диэн ыҥырыт. Бары Саша буоллахпытый диэн. Бэйэҥ идэҥ? Бэйэм идэҥ парикмахер. Дэ, бэт итэ идэлээх. Хака кыыһыгар бастакы ото ти парикмахердарын аҕыйахтара итэтийэн иһэллэр. Дьонон быйыл биэ хоҥҥун туолаҕын Аа, быйыл хэтинньэ тис күнүгэр диэн. Букатын Өктөөп өрөбүлүүссүйэтэ. Өрөбүлүүссүйэтэ диэн ото ти билигин ханнык бырааһынньыктаммаккынан баран ото мин бырааһынньыктыырым була холобура иккиэннэрин. Онон ол төһө да баартыйам хуоҕан тугум хуоҕан иһин дьэ холобура ону ол оннук оннук ханыыбын ото бырааһынньык курдук ханыыбын. Дьэ уонна ийэҥ аҕаҥ өргөккө олордохтор. Ийэм бу да буолларбын ото эһээ буолларбын ийэлаахпын аҕалаахпын ото тугум ииппит аҕам диэн. Ийэм ото хаһаайыстыбата төрөппүт ийэм хаһаайыстыбаты көрө сылдьар. Аны балтыларын? Сүөһүлээхтэр, икки балтылаахпын. Ыаллар? Ыаллар. Үлэһиттэр. Сөп, дьэ бу дойдуга киирбитиҥ эһиэнэр аатта? Мин 72 сыллаахха киирбитим бу дойдуга. Отон 62 жыл таахтан олоробун. Аа, дьиҥинэн оннук гынан 72 сыллаахха дьиҥнээхтик ото буйа буола көһөн киирэн манна дьиэ-уот туттан дьиэ-уот туттан бу олоробут. Дьэ бииргэ үлэлии доҕотторун табаарыстарын туһунан, рабочайдарын туһунан туох этиилээххин? Бииргэ үлэлии табаарыстарым туһунан этэр буоллахха та бастаан мин тутууга үлэлээбитим. Бу тутууга та бу кулуубу тутуспутум холобура ити ыллыыр кулууппут быйыл 20 сылын туоларын өссө билбэккэ сылдьаллар ити 21 сыл 20 20 Хэттибэн түөккэ киирбит бу ити иличэ эмиэ юбилейга хос курдук даата оннук Сүүрбэ биэһин бэлиэтиэхтэр топ сабы улахан тутууларга сылдьыспытым уонна Уонна төһө билигин даҕаны тутууттан арахсыбаппын. Бака доруобуйа баарын туххара төһүн биир ити тутуу өттүгэр сылдьыһабын. Уонна ити биригэдьиирдээн ылабы холобура ыарахан кэмнэргэ ити дьон ити биригэдьиир үлэтэ диэн ото бэҕэт билэҕэ төлүөн билигин өссө кытаатан өссө кытаатта. Онон иһин биир бараммын активнай кыттыыны ылсан ото үлэлиибин. Пиэрмэ биригэдьиирэ буоллун, хонуу биригэдьиирэ буоллун, онно син биир ыарахан үлэ ыытан иһэр. Ону ыыталлар, көрдөстөхпүнэ төбүн аккаастаабаппын. Чэпчэки үлэ диэн ол оннук талымастаах сылдьыбаппын, бу ийэм туппар оннук үлэлээх хапсаакан. Онон син биир иккис дойдубут. Оннук. Онон бу дойдуну маны сөбүлээтим. Онон аны кэлэн көһүөм да холобура бу дойдуга хаалар киһибин били атыннык аттахха. Билигин эттет саама дьэ ыллыыр туойар оройгор сылдьар буоллаҕын дии. Онон дьэ сылдыан туойан, онон дьэ бу Камиловтар дьиэ кэргэттэригэр, оҕолоргор, сиэннэргэр туох дьолу-соргуну баҕарабыт. Уонна дьэ биэһэн сааскар дылы өрөөн-чөрөйөн, оттон эмиэ этэҥҥэ туох оҥоруохпут, үчүгэй өрөөн концерт, творческай концерттары оҥоруохха наада. Это бу күннэргэ хаалыахтаахпыт. Оннук оҥорон Бу билигин бу рабочай киһи, бэйэтэ тустаах физическэй үлэ сылдьар киһи, дьэ бу ырыа-тойукка, бу кулуупка сылдьан улахан көмөнү оҥорорун иһин мин кулууп үлэһитэ быһыытынан эһиэхэ уолбар, бырааппар махтанабын. Онон инникитин даҕаны ити билигин эдэр ыччаттар кулуупка үлэлииллэригэр дьэ көмөлөһө, ыллыы-туойа тур. Уонна дьэ Мария Павловна уонна дьэ бу оҕолор, сиэннэр доруобай чэгиэн-чэбдик буолуҥ. Дьэ баһыыбаны кытта. Дьэ, бу бүгүн биһиги Нам кулуубун сыанатыгар турабыт. Төрөөбүт Нам кулууба. Бу манна дьэ эдэр көлүөнэ культура үлэһиттэрэ тахсан иһэллэр. Олортон бу Элиэнэ Семеновна Ийэлэр бэйэм кыыһым Культпросвет хореография үөрэхтээх идэлээх уонна бу Сиибиктэ диэн кэрэ эйгэтигэр кини үҥкүү тугун үөрэтэр, хореография дьарыктыыр. Онно дьэ бүгүн бу кэлэн ити репетиция бириэмэтин мустан турабыт. Дьэ ийэлэ хас оҕолооххун кэпсээ эрэ. Отун мин Хас группалааххыный? Группалаахпын үс группалаахпын. Түөрт уолаттары кытта аахтахпына. Бастакы группалар булана саамы класс оҕолоро, иккис класс оҕолоро сылдьаллар. Иккис группалар оттуку группалардар буоллаҕына төрдүс, бэһис класс оҕолоро. Онтон хаамай үһүс группалар буоланна Алтыс, сэттис, ахсыс класс оҕолоро. Улахан оҕолоро. Ата бу хаҥа үлэлэрдэн дии. Мин былаана бу былырын хаҥастаан кэлбитим бу оскуолаҕа. Онно быйылгаттан хаҥа дьэ үлэлээн эрэлбит. Хаас кэлбитин дии. Үөрэх бүтэрэ чугаһаатын кэмэ. Бүтэрэ чугаһаабытын кэмэ кэлбит. Оҕолорун баҕанна сылдьаллар дуу? Адьахайан баҕаран туран сылдьаллар. Оттон концерттерге иһин үҥкүү туруоран сырыттылар вот Сылдьан. Былырыын хаас холобура бастаан үлэлиирбитигэр Бэйбэркээн эмээхсин диэн ити хахас туруотунан музыкальный маннык спектакль курдук туруорбуппут. Драм кружоктары уонна музыкальный кружоктар кытары бииргэ үҥкүү үҥкүү ырыалаах уонна туохтаах драм кружоктар эмиэ билэ оонньуур курдук. Оттон эйиэхэ билигин дьарыктанаргар ити кулуупка бу оскуола дьарыктанаат? Билигин миэхэ дьарыктанарбар была бу үһүс сөппэртэн дьэ бу кулуупка кэлэммит үөһээ тааска икки хоһо биэрэннэр онно хаҥа дьарыктанан эрэбит. Оҕолору кытары дьастанныы күн диэн онно дьэ билсиһэн эрэбит. Хаҥа үөрэтэн. Онон дьэ инники кэскил буоллаады. Онон дьэ үчүгэй, молодец. Билигин дьэ ол эйиэхэ эрэ биһиги оттон нэһилиэктэн хореографическай идэлээх үрдүк үөрэхтээх Сардаана Иванова баар. Ити оройуоннааҕы, улуустааҕы оҕо эстетическэй тускул киинигэр үлэлээбитэ бэһис сыла, алта сылыгар барда. Аха. Онтон эн бииргэ үөрэммиккит уонна Татьяна Данилова. Оттон билигин бу хаҥа кэллэ эмиэ дьарыктаныаҕа. Онон дьэ үс бу мин сиэн курдуктарым кулууп үлэтигэр. Ата культура сиэн курдуктарым. Дьэ билигин оҕолорбут дьарыктарын көрөбүт дуу? Хаддар репетицияларгын көрүөм билигин. Концертка билэннэргитин. Аа, концертка билэннэргитин. Хорошо. Кимere жвачкалар турат. Жвачкалар? Сарканар? Еврина кимере турат. Маша, да? Два, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Шестой, и Шестой, ну, она И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре. Я американец там. Тяреват быстрее. А так ты Беремнен И раз, два, три, четыре. И раз, два, три, четыре. И раз, раз. И раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. И раз, два, четыре, пять, шесть, четыре, пять, шесть, семь, восемь, два, четыре, пять, пять, раз, два, раз, два, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Арыйты Атакка тесилде? Тахсуути тиийдэ? Э, Уля. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Готовы? И раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Өссө даһаңаттан кириэх бут үтүккүнү. Барыңыра. Кема. Бу иннибэр кэлэн. Антраман тирэгитер үөһэ бу эмиэ иннибэр илдьэр. Эйиэнэ ханна иннибэр илдьэр. Бэрт уон олох хамсыахтаах маннык. Наһаа сөбө көстүбэт дии. Олох хамсаабат эбит.